Perkenalan dalam bahasa Minang. Adam. Perkenalkan, nama saya Adam. Bahasa Minangnya adalah, kenalan, namo awak Adam. Kenalan, namo awak Adam. Atau boleh juga, kenalan, namo ambo Adam. Kenalan, namo ambo Adam. Nama kamu siapa? Bahasa Minangnya adalah, namo kawan sia? Namo kawan sia? Atau boleh juga, namo waang sia? Namo waang sia? Waang di sini untuk laki-laki. Atau boleh juga, namo kau sia? Namo kau sia? Kau di sini untuk perempuan. Alif. Nama saya Alif. Bahasa Minangnya adalah, namo awak Alif. Namo awak Alif. Atau boleh juga, namo ambo Alif. Alif. Di mana kamu tinggal? Bahasa Minangnya adalah, dima Adam tingga? Dima Adam tingga? Atau boleh juga, dima waang tingga? Dima waang tingga? Atau boleh juga, dima kau tingga? Dima kau tingga?